Neva cāgāmi, na pacchāgāmi, dhammaṃ paṭicca. Neva cāgāmi, na pacchāgāmi, dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Neva cāgāmi, na pacchāgāmi, khantīpica, neva cāgāmi, na pacchāgāmi, cetanaṃ. Bāhiraṃ ārasamuṭṭhānaṃ, kuṭusamuṭṭhānaṃ, ekaṃ mahābhūtaṃ. Acchāgāmi dhammaṃ paṭicca, acchāgāmi dhammo uppajjati, na vipākapaccayā. Na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā. Na maggapaccayā, na saṃyuttapaccayā. Na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā. Na hetuyā dve, na ārammaṇepica, na dutiyajhānānantare, na samanantarepica. Na ekasmiṃ na upanītepica, na purejāti tattha, na pacchājāti nava. Na aṭṭhamine tattha, na kamme diṭṭhi, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ. Na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayuttepica, na vippayutte diṭṭhi, no natthiyapica, no vigatepica. Hetupaccayā na ārammaṇepica, na dutiyajhānānantare nava, na samanantarepica. Na ekasmiṃ na upanīte, na purejāti tattha, na pacchājāti nava, na aṭṭhamine tattha. Na kamme diṭṭhi, na vipāke nava, na saṃyuttepica, no vigatepica. Acchāgāmi dhammaṃ paṭicca, acchāgāmi dhammo uppajjati, hetupaccayā. Acchāgāmi ekaṃ khandhaṃ paṭicca, dveyo khandhā, dve khandhe paṭicca, dve khandhā. Acchāgāmi dhammaṃ paṭicca, neva cāgāmi, na pacchāgāmi, dhammo uppajjati, hetupaccayā. Acchāgāmi khandhe paṭicca, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Acchāgāmi dhammaṃ paṭicca, acchāgāmi ca, neva cāgāmi, na pacchāgāmi ca, dhammā uppajjanti, hetupaccayā. Acchāgāmi ekaṃ khandhaṃ paṭicca, dveyo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe. Neva cāgāmi, na pacchāgāmi, dhammaṃ paṭicca. Neva cāgāmi, na pacchāgāmi, dhammo uppajjati, hetupaccayā. Neva cāgāmi, na pacchāgāmi, ekaṃ khandhaṃ paṭicca, dveyo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe. Paṭinandikamine khandhe paccayā vatthu, vatthupaccayā khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā vatthupaccayā, neva cāgāmi, na pacchāgāmi khandhā. Neva cāgāmi, na pacchāgāmi, dhammaṃ paccayā, acchāgāmi dhammo uppajjati, hetupaccayā. Vatthupaccayā acchāgāmi khandhā. Neva cāgāmi, na pacchāgāmi, dhammaṃ paccayā, acchāgāmi dhammo uppajjati, hetupaccayā, vatthupaccayā acchāgāmi khandhā. Neva cāgāmi, na pacchāgāmi, dhammaṃ paccayā, acchāgāmi ca, neva cāgāmi ca, na pacchāgāmi ca, dhammā uppajjanti, hetupaccayā. Vatthupaccayā acchāgāmi khandhā, mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Neva cāgāmi, na pacchāgāmi, dhammaṃ paccayā, Paccayāgāmī ca nevapaccayāgāmī ca paccayāgāmī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vuṭṭhāpaccayo paccayāgāmī khandhā mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānapūvā. Ācayagāmī ca nevācayagāmī ca paccayāgāmī ca dhammapaccayā. Ācayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Ācayagāmī ekakkhandhassa vuṭṭhāpaccayo tayo khandhā dvikhandhe. Ācayagāmī ca nevācayagāmī ca paccayāgāmī ca dhammapaccayā. Nevācayagāmī ca paccayāgāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Ācayagāmī khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānapūvā. Ācayagāmī ca nevācayagāmī ca paccayāgāmī ca dhammapaccayā. Ācayagāmī ca nevācayagāmī ca paccayāgāmī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ekakkhandhe ca vuṭṭhāpaccayo tayo khandhā dvikhandhe. Ācayagāmī khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānapūvā. Paccayāgāmī ca nevācayagāmī ca paccayāgāmī ca dhammapaccayā paccayāgāmī dhammo hoti. Ācayagāmī dhammapaccayā ācayagāmī dhammo uppajjati anantarapaccayā. Samanantarapaccayā sahajātapaccayā tini. Ācayagāmī dhammapaccayā ācayagāmī dhammo hoti. Nevācayagāmī ca paccayāgāmī dhammapaccayā. Nevācayagāmī ca paccayāgāmī dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Nevācayagāmī ca paccayāgāmī ekakkhandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dvikhandhe. Paṭisandhikkhaṇe āyatanatatthānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ. Cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vuṭṭhāpaccayā. Nevācayagāmī ca paccayāgāmī dhammapaccayā ācayagāmī dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Ācayagāmī dhammapaccayā paccayāgāmī dhammo uppajjati aññamaññapaccayā. Nissayapaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā. Āsevanāpaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā. Indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā. Sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayā vigatapaccayā avigatapaccayā. Hetuyā tattha rasā ārammaṇe tattha ṭhitiyā tattha rasā. Anantare samanantare tattha sahajāte tattha rasā, aññamete tattha nissaye tattha rasā. Upanissaye tattha purejāte tattha āsevane tattha kamme tattha rasā. Vipāke āhāre tattha rasā, indriye jhāne magge tattha rasā. Sampayutte tattha vippayutte tattha rasā. Atthiyā tattha rasā, natthiyā tattha, vigate tattha, avigate tattha rasā. Āseyagāmiṃ dhammavicayaṃ, āseyagāmī dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchā tathāgate, uddhacca tathāgate, khantipaccayā vicikicchā tathāgato, uddhacca tathāgato no. Nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammavicayaṃ. Nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ ekaṃ khandhapaccayā dvayā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikkhandhi. Ahetukaṃ aparitaṃ dvikkhandhi. Ādittaṃ taṇhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ. Kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā ahetukaṃ nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ khandhaṃ. Nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammavicayaṃ. Āseyagāmī dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vatthupaccayā vicikicchā tathāgato, uddhacca tathāgato no. Āseyagāmiñca nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiñca dhammavicayaṃ. Āseyagāmī dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchā tathāgate, uddhacca tathāgate, khantiñca vatthuñca paccayā vicikicchā tathāgato, uddhacca tathāgato no. Āseyagāmiṃ dhammavicayaṃ, nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammo uppajjati na āhārapaccayā. Āseyagāmiṃ dhammavicayaṃ, āseyagāmī dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Tīṇi. Apāseyagāmiṃ dhammavicayaṃ, apāseyagāmī dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Apāseyagāmiṃ khantipaccayā, apāseyagāmī adhipati. Nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammavicayaṃ. Nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Ākiñcaññataṇhānaṃ cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ. Kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ khandhaṃ. Nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammavicayaṃ. Āseyagāmī dhammo uppajjati na adhipatipaccayā, vatthupaccayā āseyagāmiṃ khandhaṃ. Nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammavicayaṃ. Apāseyagāmī dhammo uppajjati na adhipatipaccayā, vatthupaccayā apāseyagāmiṃ adhipati. Nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammavicayaṃ. Āseyagāmiṃ ca nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ ca dhammā uppajjanti na adhipatipaccayā. Vatthupaccayā āseyagāmiṃ khandhaṃ, mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āseyagāmiṃ ca nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ ca dhammavicayaṃ. Āseyagāmī dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āseyagāmiṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā dvikkhandhi. Āseyagāmiñca nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiñca dhammavicayaṃ. Nevāseyagāmiṃ nāpāseyagāmiṃ dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Abhiseyagāmī khattiassa mahāpurisa paccayo cittasamuṭṭhānahetavyā. Āseyagāmī ca nivāsayagāmī ca paccayagāmī ca etaṃ paccayo. Āseyagāmī ca nivāsayagāmī ca paccayagāmī ca etaṃ uppajjati anadhipatipaccayo. Āseyagāmī khattiassa vutthussa paccayo tayo gaṇā dvigaṇe. Āseyagāmī khattiassa mahāpurisa paccayo cittasamuṭṭhānahetavyā. Paccayagāmī ca nivāsayagāmī ca paccayagāmī ca etaṃ paccayo. Paccayagāmī dhammo uppajjati anadhipatipaccayo. Paccayagāmī khattiassa vutthussa paccayo paccayagāmādhipati. Na anantarapaccayo, na samanantarapaccayo, na icchāpaccayo, na upādisesapaccayo, na purejātapaccayo, na pacchājātapaccayo. Āseyagāmī dhammapaccayo, āseyagāmī dhammo uppajjati anāsevanapaccayo tīṇi. Paccayagāmī dhammapaccayo, nivāsayagāmī na paccayagāmī dhammo uppajjati anāsevanapaccayo. Paccayagāmī khattipaccayo cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Nivāsayagāmī na paccayagāmī dhammapaccayo. Nivāsayagāmī na paccayagāmī dhammo uppajjati anāsevanapaccayo. Ādiccā chattāri kāyānaṃ paccayo cakkhuviññāṇaṃ. Kāyānaṃ paccayo kāyaviññāṇaṃ. Vutthuṃ paccayo nivāsayagāmī na paccayagāmī khandhā. Nivāsayagāmī na paccayagāmī dhammapaccayo. Āseyagāmī dhammo uppajjati anāsevanapaccayo. Vutthuṃ paccayo āseyagāmī khandhā. Nivāsayagāmī na paccayagāmī dhammapaccayo. Āseyagāmī ca nivāsayagāmī na paccayagāmī ca dhammā uppajjanti anāsevanapaccayo. Vutthuṃ paccayo āseyagāmī khandhā, mahāpurisapaccayo cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Āseyagāmī ca nivāsayagāmī na paccayagāmī ca dhammā uppajjanti. Vippayuttā lokadhātū khattiassa lomamassa paṭicca cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Domanassasahagatī khattiassa paṭighassa paṭicca cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Khandhasampayuttā ca khandhavippayuttā ca dhammā paṭicca. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Diṭṭhigatā vippayuttā lokadhātu ekaṃ khattiassa lomamassa paṭicca tayo gaṇā cittasamuṭṭhānassa rūpaṃ. Dvigaṇe domanassasahagatā ekaṃ khattiassa paṭighassa paṭicca tayo gaṇā cittasamuṭṭhānassa rūpaṃ dvigaṇe. Khandhasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca khandhasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Khandhasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo gaṇā dvigaṇe. Khandhasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca khandhavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Diṭṭhigatā vippayuttā lobhasahagatī khattipaṭicca lobho domanassasahagatī khattipaṭicca paṭighaṃ. Khandhasampayuttañca maṃ paṭicca khandhasampayuttossa khandhavippayuttossa dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Diṭṭhikhandhavippayuttaṃ rūpaṃ anāgataṃ, ekaṃ khandhaṃ paṭicca yo khandhāropo ca dve khandhe. Domanassaṃ anāgataṃ, ekaṃ khandhaṃ paṭicca yo khandhapaṭighe ca dve khandhe. Khandhavippayuttañca maṃ paṭicca khandhavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Khandhavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca yo khandhā dve khandhe padaṃ tikkhaṇe vuḍḍho uddissakkhandhā. Khandhavippayuttañca maṃ paṭicca khandhasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Diṭṭhikhandhavippayuttaṃ rūpaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā, paṭighaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Khandhasampayutte ca khandhavippayutte ca dhammaṃ paṭicca khandhasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Diṭṭhikhandhavippayuttaṃ lobhaṃ anāgataṃ, ekaṃ khandhe ca lobhe ca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Domanassaṃ anāgataṃ, ekaṃ khandhe ca paṭighe ca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Hetuyā nava ārammaṇe ca dutiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava. Aññamaññe ca nidāne nava upanissagge ca purejāte ca āsavane ca kamme nava. Vipāke ekaṃ āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava. Sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava anattiyā ca vigate ca avigate nava. Khandhavippayuttañca maṃ paṭicca khandhavippayutto dhammo uppajjati nāhetupaccayā. Ahetukaṃ khandhavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dve khandhe. Ahetukā paṭisandhikkhaṇe vicikicchā anāgate uddhacca anāgate khandhe paṭicca vicikicchā anāgato uddhacca anāgato moho. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe tīṇi na dutiyā nava na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissagge tīṇi na purejāte satta. Na passāhajāte nava na āsavane nava na kamme cattāri na vipāke nava. Na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ. Na sampayutte tīṇi na vippayutte ca no anattiyā tīṇi no vigate tīṇi. Khandhasampayuttañca maṃ paccayā khandhasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Khandhavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā khandhavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā paṭisandhikkhaṇe khandhe paccayā vuḍḍho vuḍḍhopaccayā khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ vuḍḍhopaccayā khandhavippayuttā khandhā. Khandhavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā khandhasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayagandhasampayuttakā khandhā diṭṭhigatāvippayuttaṃ, lobhapaccayasampayuttakā khandhā paṭighapaccayassampayuttakā khandhā. Khandhavippayuttaṃ dhammapaccayagandhā sampayuttā ca khandhā vippayuttā ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayagandhā sampayuttakā khandhā āputtipaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Diṭṭhigatavippayuttaṃ lobhapaccayasampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭighapaccayassampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Vatthupaccayadiṭṭhigatavippayuttaṃ lobhasahagatā khandhā ca lobho ca vatthupaccayā domanassahagatā khandhā khandhā ca paṭighañca. Khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca dhammapaccayā khandhasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā dvikkhandhi. Diṭṭhigatavippayuttaṃ lobhasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca lobhañca paccayā tayo khandhā dvikkhandhi. Domanassahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭighañca paccayā tayo khandhā dvikkhandhi. Khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca dhammapaccayā khandhavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhasampayuttaṃ khandhañca āputtiñca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Diṭṭhigatavippayuttaṃ lobhasahagataṃ khandhañca lobhañca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Domanassahagataṃ khandhañca paṭighañca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Diṭṭhigatavippayuttaṃ lobhasahagataṃ khandhañca vatthuñca paccayā lobho. Domanassahagataṃ khandhañca vatthuñca paccayā paṭighaṃ. Khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca dhammapaccayā khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Khandhasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā dvikkhandhi. Khandhasampayuttaṃ khandhañca āputtiñca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Diṭṭhigatavippayuttaṃ lobhasahagataṃ ekaṃ khandhañca lobhañca paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvikkhandhi. Domanassahagataṃ ekaṃ khandhañca paṭighañca paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikkhandhi. Diṭṭhigatavippayuttaṃ lobhasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā lobho ca dvikkhandhi. Domanassahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā paṭighañca dvikkhandhi. Hetuyā nava ārammaṇe nava vippaññayā nava anantare nava anantare nava vipāke ekaṃ āhāre nava avigate nava. Khandhavippayuttaṃ dhammapaccayā khandhavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ vippayuttaṃ ahetukaparittaṃ dakkhiṇe. Cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vitthunpaccayā ahetukakhandhā vippayuttakhandhā. Vicikicchā tathāgate, uddhacca tathāgate, khanti ca vitthun ca paccayā vicikicchā tathāgato, uddhacca tathāgato moho. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe tīṇi, na dvitiyā nava na anantare tīṇi. Na upanīte tīṇi, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na adhivane nava. Na kammehi cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ. Na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tīṇi, no vigate tīṇi. Khandhasampayuttaṃ dhammasaṅgato, khandhasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatthā tayo khandhā dvehi khandhehi. Khandhasampayuttaṃ dhammasaṅgato, khandhavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Diṭṭhigatāvippayuttā lobhā tathāgate khandhe saṃsattho, lobho domanassā tathāgate khandhe saṃsatthaṃ paṭighaṃ. Khandhasampayuttaṃ dhammasaṅgato, khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Diṭṭhigatāvippayuttā lobhā tathāgate ekaṃ khandhaṃ saṃsatthā tayo khandhā lobho ca dve khandhe. Domanassā tathāgatā ekaṃ khandhaṃ saṃsatthā tayo khandhā paṭighe ca dve khandhe. Khandhavippayuttaṃ dhammasaṅgato, khandhavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatthā tayo khandhā dve khandhe parittaṃ dakkhiṇe. Khandhavippayuttaṃ dhammasaṅgato, khandhasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Diṭṭhigatāvippayuttā lobhā saṃsatthā sampayuttakā khandhā paṭighaṃ saṃsatthā sampayuttakā khandhā. Khandhasampayutte ca khandhavippayutte ca dhammasaṅgato, khandhasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Diṭṭhigatāvippayuttā lobhā tathāgate ekaṃ khandhe ca lobhe ca saṃsatthā tayo khandhā dve khandhe. Domanassā tathāgatā ekaṃ khandhe ca paṭighe ca saṃsatthā tayo khandhā dve khandhe. Hetuyā ca ārammaṇe ca dvitiyā ca vipāke ekaṃ āhāre ca avigate ca. Khandhavippayuttaṃ dhammasaṅgato, khandhavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ khandhavippayuttaṃ ahetukaparittaṃ dakkhiṇe. Vicikicchā tathāgate, uddhacca tathāgate khandhe saṃsattho, vicikicchā tathāgato, uddhacca tathāgato moho. Na hetuyā ekaṃ na dvitiyā ca na purejāte ca. Na pacchājāte na adhivane ca na kamme cattāri na vipāke ca. Na jhāne ekaṃ ဧကံ vippayutti ekaṃ. Hetupaccayo nādipariyāsā na purejātissa na pacchājātissa na ārammaṇe ca na kamme cattāri na vipāke ca na vippayutti ca. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ anantare ekaṃ avikkate ekaṃ. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Khandhasampayuttā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Khandhasampayuttā hetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatānaṃ vippayuttalobhasahagato hetulobhassa cittasamuṭṭhānassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato hetupaṭighassa cittasamuṭṭhānassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Khandhasampayuttā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagato hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca cittasamuṭṭhānassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca cittasamuṭṭhānassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Khandhavippayuttā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttalobho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭighacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Parittaṃ desanī. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttalobho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭighasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttalobho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭighasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagato hetu ca lobho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato hetu ca paṭigho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhamabhiyutto ca khandhavibhiyutto ca dhammakhandhavibhiyuttattā dhammatā hetupaccayena paccayo. Diṭṭhikhandhavibhiyuttaṃ lobhataṅkato hetu ca lobho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagatā hetu ca dukkhassa cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhamabhiyutto ca khandhavibhiyutto ca dhamma khandhamabhiyuttattā ca khandhavibhiyuttattā ca dhammatā hetupaccayena paccayo. Diṭṭhikhandhavibhiyuttaṃ lobhataṅkato hetu ca lobho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagatā hetu ca dukkhassa sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttattā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Khandhasampayutte khandhe ārabbha khandhasampayuttakā khandhā uppajjanti. Khandhasampayutte khandhe ārabbha khandhavibhiyuttā khandhā uppajjanti. Khandhasampayutte khandhe ārabbha diṭṭhikhandhavibhiyuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca uppajjanti. Domanassasahagatā khandhā ca paṭighassa uppajjanti. Khandhavibhiyutto dhammo khandhavibhiyuttattā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavagganti, pubbe dussīnāni paccavagganti. Jhānaṃ avagahetvā jhānaṃ paccavagganti. Ariyamaggaṃ avagahetvā maggaṃ paccavagganti, phalaṃ paccavagganti, nibbānaṃ paccavagganti. Nibbānagāravossa odānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyakhandhavibhiyutte pīti kilese paccavagganti, vikkhitte kilese paccavagganti. Pubbe tanubrajjaṇe kilese jānanti cakkhuṃ vatthukhandhavibhiyutte khandhe ca lobhañca paṭighañca aniccato vipassati, anatteति abhinandati. Taṃ ārabbha khandhavibhiyutto rāgo uppajjati. Vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati, dīpena cakkhuṇā rūpaṃ passati. Dīpāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, cetopariyañāṇena khandhavibhiyuttaṃ cittaṃ saṃvihitvā cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanañca ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanañca rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa khandhavibhiyuttā khandhā iddhībhisaṅkhatamanoraññāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa ñātakāmuppakañāṇassa anāgatamaññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Khandhavibhiyutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ pubbe jhānacakkhuṃ atthādeति abhinandati. Taṃ ārabbha khandhasampayutto rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Khandhavi Cakkhuṃ viṭuṅ vimutti khandissa domanassapaṭighassa ārabbha. Diṭṭhigatavimuttiṃ lobhatathagatakkhandhassa lobhassa domanassathagatakkhandhassa paṭighassa uppajjati. Khandhasampayuttasagatavimuttassa dhammakkhandhasampayuttassa dhammassa ārammaṇapacchena paccayo. Diṭṭhigatavimuttiṃ lobhatathagatakhandhissa lobhassa domanassathagatakhandhissa paṭighassa ārabbha. Khandhasampayuttakakhandhā uppajjanti diṭṭhigatavimuttiṃ lobhatathagatakhandhissa lobhassa domanassathagatakhandhissa paṭighassa ārabbha. Khandhavippayuttakakhandhā uppajjanti diṭṭhigatavimuttiṃ lobhatathagatakhandhissa lobhassa domanassathagatakhandhissa paṭighassa ārabbha. Diṭṭhigatavimuttiṃ lobhatathagatakhandhassa diṭṭhigatavimuttiṃ lobhatathagata lobhassa domanassathagatakhandhassa paṭighassa uppajjanti. Khandhasampayuttadhammo khandhasampayuttassa dhammassa adhipatipacchena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Khandhasampayuttakhandhe niggahaṃ katvā khandhasampayuttakhandhā uppajjanti. Sahajātādhipati, khandhasampayuttādhipati, sampayuttakhandhā, khandhānaṃ adhipatipacchena paccayo. Khandhasampayuttadhammo khandhavippayuttassa dhammassa adhipatipacchena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Khandhasampayuttakhandhe niggahaṃ katvā diṭṭhigatavimutto lobho uppajjati. Sahajātādhipati, khandhasampayuttādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipacchena paccayo. Diṭṭhigatavimutto lobhatathagatādhipati, lobhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipacchena paccayo. Domanassathagatādhipati, paṭighassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipacchena paccayo. Khandhasampayuttadhammo khandhasampayuttassa khandhavippayuttassa dhammassa adhipatipacchena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Khandhasampayuttakhandhe niggahaṃ katvā diṭṭhigatavimutto lobhatathagatakhandhassa lobhossa uppajjati. Sahajātādhipati, diṭṭhigatavimutto lobhatathagatādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ lobhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipacchena paccayo.